West Karbi Anglong ang kangpi son suriaron ki kroi krepen ki chok chia sai ki klema tu phan kang sai ki pa jujia phan West Karbi Anglong a hempi Hamren Rongsopi long ki damtang chiti ni phai krep porni District Judiciary asaihem kangpu ni amat ki damtang suri sira pharo ke thoma kes ki pa jutpon District Judiciary asaihem kangpu pon lake jasemet ke chok che ka choklem abang phubang phia tuma phan kangsai ka padupen a hokpet ke chok cha kes doan kangsai ke pa juraja kongki dojia phansi a district tinalongta padupon lo lason si West Karbi Anglong district a hempi Hamren Rongsopi along amatsi District Judiciary asaihem ingpupon lo Bangso hud kachetong donaluhi sarpo Justice Achintia Mala Bujur Borwa hin pensi Bangso District Judiciary asaihem ingpupon lo Bangso asaihem kangpu pona huramarsi ke damtang ongdong aning kanpen kangsai ke pajut un edet kaddo kabe suri isira pharo ke thoma ke sabangke pajut pondo It gives me a great pleasure to be here today. Pleasure, I come to a beautiful place with beautiful people and I am going to stand now. Secondly, I come here to inaugurate the District Judiciary, which Bangso District Judiciary kangpu amayalong Justice Achintia Mala Bujur Borwa, Justice Malasri Nandi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhachan Rataro, MLA Rup Singh Teron, MAC Head Singh Rong Pharatum Pendanglo, Pinangan ke theke dinga tum chetong dunsi, Mesen pen mai pachun pon. Tinta ilitum customary law pen laying sayat mbe laso alhamdulillah lase customary law pen ko anse itum kang say unjima lage ilitum customary law bang implement lo bolte halata dukko hala bang ta wede jip ke kali sadala da judicial court pen se kang say alaman ke daksing say na ko ason tin ke ilitum customary law pen ke ilitum sayat ke uni deji lason alhamdu lahe hu alam sami mu ilitum ke thekatum dola nili lahe alam bang kute lan aklong pen chini et ke galidet lase mo aklong pen chini bang pen sile tum cherjutu pen klagat alam samil tum jethan long Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong na